Ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepadoji adim KAT News pherangke atum pen kahumri dam. Non kevangji Arkoi achiklo niphai 24 pen niphai 27 arni Panipli apharman Karbi Lammet Amei ingdeng 33 katalon Volongkom Aji Pathu Aklam alongsi padoponpo. Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepadopon atheke elam eki jongsi kangbolote ekhai ta kevirlo pu pen elam eki kepangcholim pen Karbi akhai ta bang bang akhai ason Karbi lamthe ta kepaprangdun thekji apharmansi padolo. Tangte ilitum pining ingdeng 33 kechok tirikam amei mate reception committee atum pen ko-an angdengsi kese kedang ketang ma, kopi lapen komat atumsi alohi aman apeng pen kachetongdunji ma, klardak alamthe alanglitum pen chinipon-ik sinang. Chengsi nanglitum aphan nelitum la ingdeng 33 ningkan isi rat ameipi Karbi Lammet Amei kepadoponji aphan nelitum tirikam amei ahin pen nanglitum aphan chengsi kachoro pajir-iklo. Nelitum non kachesik kachedang abangke prai ketangsi ke-onglo. Masapso dolang, 10% bak si dolo. Lahai mukha pini kalite penap tang-iklappo. Penapdik abangke nelitum mesen pen kepachunponji aphan penapdik pen nelitum otpon longpo. Ketangsi ke-onglo. Ning aronglo, kadokave nangcherap nangchetongdun ana bangphu bangpi do-an aphanta neli reception committee ameiphu ahin pen kachoro pajir-iklo. Lapen ke pini nanglitum hoi pen isi nangchoningridun kangtung alamthe ke lapu henlo. Itum kadokave tame methang khei apharman jutang lapen methang lammet lamchong kepangchonei apharman anuttin abangphutin solangdo Karbi arat do-an tame nangcherap nangchetongdunji aphan neli ahin pen choningriponlo. Athe ilitum jongsi cheparidengponpe, ilitum jongsi chepathekdunde pulo tangte mo aphi mo kevangji ahut abangke methang alammet lamchong amukha ta virdetji. Lasi laso kepangchothuji aphan abang ilitum anuttin abangphutin tame cherap kacheto abangke kenangsot. Committee atum kedo atumsi klemchot nangji lapuson ale. Anuttin abangphutin ta responsible dolo mate keklem nangji abangke anuttin tame ladak kacherapdunji abangke arpu dolo. Lasi pini nanglitum hoi pen choningriponlo. Lapen ke isi ning karong meme alam ke lalo. Kaprek kaprek adim pen ta penan nangchetongdunji, ilitum la Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi alanglitum anta khobor nanglepiklo. Nangdunji aphan aning mane arongpikpiklo alanglitum ta. Si penang abang prai Karbi Anglong pen angtan Karbi ilitum lammet ta isivet, jutang jubat angton ta isivet. Alanglitum anta nangcherap nangchetongdunji aphan khobor nanglebomlo. Lasi lahenlo alam abangke neli ahin keningje damji abangke. Lasi nelitum mesen pen pachunpon thekji. Athe labangso ningkan isi amei, labangso lammet amei apharman tame Karbi Anglong Autonomous Council pen isi kepathikpon do, laso apharman tame ilitum kachinghon ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ke hai alangli labangso ingdeng 33 Karbi Lammet Amei pachunji aphan tame alangli bidi sore ta nangpi tekanglo lapen ke nangkerapdunji ahormu tame nangrapdunte, nangraplo. Lasi nelitum mesen pen pachunpon thekji. La-anchot. Acha, sir, Karbi birta abang di kupon Oh, nelitum birta ke pali longlaplo. Ta non amat birta che-ap longboi abangke Silchar pen kachar ilitum Karbi atum do. Halatum abangke Diphu nangle ketlo pu hedi. Lapen ke Meghalaya pen vangji, lapen ke Biswanath, ilitum tebokhet Biswanath district pen vangpo. Lapen Nagaland ilitum tebokhet Nagaland Karbi atum aphanta birta pilonglo. Lasi kepilong an la angtan kedo, jeneba Morigaon punoi, lapen ke Golaghat along Karbi atum punoi, lahai atum aphanta nelitum birta pilonglaplo. Si alanglitum ta nangchetongdunji aphan chesikbomlo pusi nangthan. Vang-ikji, alanglitum ta hedi nangcherap nangchetongdunji pulo. Pen Meghalaya pen confirm lo nangdunpo latum tame. Choro lo. Sir, tangte labangso Karbi Lammet Amei, Kanase Ameipi along, komatsi aluhi sarpo? Aluhi sarpo mane rat ameipi ahut abangke nelitum council nelitum CEM sir aphansi chophalo, Doctor Tuliram Ronghang kehai aphansi. Lapen ke lammet anat kadokave laso kepathanji aphan sitame ilitum dak Central Committee TDP amei ahin pen tame lason kechophapon dolo. Halatum aphan tame laso amei hala aphan kehang arni halaso ahut abangke halatumsi aluhi sarpo aman dopo. Seta la rat ameipi abangke tarik niphai 27. Halaso arni abangke aluhi sarpo aman pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphansi aluhi sarpo aman chophaponlo. Today lapen News First lapen KAT News abangphu atum aphan kardom pajir-iklo. Non kevangji ingdeng 33 Karbi Lammet Amei lake nelitum dak Langpher jutang aklam alongsi pathikpon-iklo, lake non kopai kimi ilitum kehai Madhuram Lekthe alangli kibom EM Karbi Anglong Autonomous Council along alangli pensi chepatirponlo. Lapen non ini solangdo Karbi rat aphan chuni nangtung lalo, ilitum lammet lamchong along ardi chepidun lonang. Athe ilitum lammet jongsi ave put ilitum Karbi ta chehokpon un-edetji. Lasi kadokave solangdo rat ta nanghumridun iknon ilitum Langpher ahavar along. Dak ilitum ke kacharlidun nangji ason ta do. Lapen jasemet ke ilitum ove kimi atum lammet along kapaphidun hup ason chethekponlong. Lasi lason ason ahut abangke ilitum lammet lamchong lam kachethan amung ahut abangke riso ejang atum non ove atum ta vang pen ardi chepidun nangpo pusi neli chiningripon thulo. Lapen te non nelitum dak lammet amei along nelitum angtan pen Biswanath pen punon Meghalaya lapen Arunachal pen halapu a-Karbi atum an tame laso lammet amei along nangkelangdunji aphan bade dak ardi nangchepidunji aphan vangji pusi birta ribunlo.